الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نصر من الله وفتح قريب. Koumor muúntu ar duniyar muúntu házir óiyi de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA Special Operation Force, Arkanor zobinor bútore Rohingya koumore zaga bor zaga berhamir sáte mariyóre háñddir tal banai raikké de. WY smuggling, e terrorist group diba asé ibáye. Yián fura duniyaye zane. Aijja Busidongot, Hoyasurir moijjé uddá 600-or uore family ókkol mariyóre háñddir tal banai raikké de. Duniyar insáf goríyar dáiye zane, fura duniyaye hoi fare. Ótolla añár fura Rohingya koum onorar muúntu házir óiyi de. Aijja hínor bodola loiyóre, mariyóre, zaga bor zaga, aijja añár fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi de. Aijja kúcir din mano, kúci mano, añárar koumore dase rep goríyóre zaga zaga háñddir tal banai de héndilla. ARSA ar Special Operation Force or commander ókkole yó mariyóre zaga zaga dase endilla falaiyé de, mout goijjé de, maijjé de, yiánor bodola loiyé de, yiánor cúkuriya adai goró hár uggwá Rohingya koum. Incállah, Arkanor zobinottún ono halotor moijjé idi diya no zaibo, añárar Rohingya koumore furai felaiyé de, free bafe endilla kotole am goijjé de, genocide goijjé de, e diba Mog bagi, e terrorist group diba asé, ibá añára honodin idi no dim ibáre. Aijja alhamdulillah, añára loiyóre lorai goijjé, añára loi asé, tarar furafuri terak bóriyóre, malaniyóre añára loi asé, lorai goríballa aiccé de, alhamdulillah, Allah taala ide asé, fura saman añárare diya baiye, alhamdulillah. Iín óilde fura koumor amanot, ze koume niki Rohingya koumor bútore zitara niki taawun gorer, modot gorer, e iínor hók. Zine niki mari félai de asé añárar Rohingyar maa boin ókkolore, iínor bodola, iínor hók iín. Alhamdulillah, cúkuriya adai goríba. Endilla ze drone loiyóre añárar maa boin ókkolore dóriya soro soro gorí félaiye mout goijjé, e drone alhamdulillah, ARSA Special Force e one two moijjé, sáto moijjé liyé, alhamdulillah. Alhamdulillah, Abu Ammar Jununi, bagor bacca ókkol, alhamdulillah, Arkanor zobinor moijjé asé de iín, tiyai asé de iín, jan diballa buliyóre asé de, ar Rohingya koumor azadi de cántilla. Yián fura koumottú buzi lowa foribo. Aijja koumor azadi de cántilla buliyóre lorai goijjé de, Mog bagi terrorist ókkolore dase jahannamot foóñsaiye de, fote fote lac banaiye de. E drone loiyóre, e drone iín loiyóre, sirif Arkanor zobinor am manúic ókkolor uore zendilla attack goijjé, héndilla Mog bagi ókkole Bangladecor ta ókkolore am civilian or uore dóra asé attack goijjé. Maiyafuaindor mout óiye, morotfuaindor mout óiye. Iínor hisab loi zaiyum incállah Arakan Rohingya Salvation Army Mog bagittún.